Joo. Et soetasin toidulisandid.ee ühe toote low carbs protein shake Joy Veidi Rõma. Et sobib see siis, kui olete kuskil teel, nagu mina praegu autos olen ja pole kuskil sööki võtta. Ja teile näiteks toidukorras ette nähtud, no ütleme nii, põhimõtteliselt ainult proteiin. Et siis ma arvan, et siuke asi peaks ju päris hästi sobima. Rasva vaba, palju proteiini. Üks see potska siin sisaldab 25 grammi proteiini. See on mingi maasika maitsega. Ja võtsin teise ka, et kuna üks on 25 ja mul on vaja 50 grammi proteiini, siis mina pean seda jooma kaks pudelit. Aga siuksed väiksemad ja naisterahvad, siis ma arvan, et piisab ühest. Teine on cappuccino. Et mis ma oskan kosta, kui et teeme lahti, maitseme ära ja mis maitsega on ja loodame, et jõuab õigesse kohta. Maasik oma, noh, mees öelda, mingi ülimagus ei ole. Shakeime ära, proovime siis seda cappuccinomat, kuidas see on. Ja mingi täiesti selline cappuccino maitsu ja nad ei ole ülimagused. Ja kui siin saab sellest 25 grammi proteiini, siis ma arvan täitsa okei jook, nagu midagi häirivat ei ole või midagi ebameeldivat maitset pigem vastupidi. Ja aspartami vaba, et kõigile neile ka, kes nagu kardavad aspartami ja toodetud Saksamaal ja siis kuulsa Joy Veideri sarjast jook kulturismi isama. Nii et ma arvan, et igas autos või monakotis peaks paar siukest olema, et oma ootamatuid proteiinivajadusi rahuldada. Train hard!